Ngkana ira naba te waaki ake e mena i nanon te birimain aei, ira naba buakon te taromauri. E a nako te ririki ma te ririki, ma bon akea naba te bitaki ae reke nakon te mwenga aio. N te tai anne ao e a buti naba tinan neiei ae nang iria, ao e a iria nakon te taromauri. Imwin anne ao e a buti nako te booti aio, e manga karaoa riki ana mwakuri n te tabo teuana, ao neiei ma tinana, neiei ngkanne ae iria n te taromauri ma tinana, e a ti moti naba ikanne ana reitaki i nanon te taromauri, ke ana reitaki ma tibwana, e aki naba manga iriiri. Ao neiei ngkanne e a kamwainga bwa e nang nako ni karaoa ana mwakuri ni mitinare, e volunteer neiei bwa e nang karaoa ana mwakuri ni mitinare n ibuobuoki n te tabo teuana i nanon te maan teuana n te ririki. Ao ana bubuti naba arei are bon te kabane naba ni bubuti bwa tamana ao tinana a tuai te bwai ae e waaki nako. Ngke e nako neiei, ao tamana e a bon motikia, e a bon teirake, e a bon tabetabeki ueana, e a nako i nanon te tabo n taromauri. E a tarebon raoraon neiei temanna ao e tuanga, Tamam, e a roko i nanon te tabo n taromauri n te tai aei. E rang kukurei neiei, e anga te bwai ae na karaoia. E kibakibaraki, e a katatua n tang i nanon kukureina, ma te bwai ae karaoia, e karabwa te Atua, e ataia bwa te Atua e mwakuri bwaai ni kabane ake ti a kona ni karaoi. Tabetai a bwara nanora, ai aron Nei Tiangiri, a bwara nanora iroun tamana ma tinana bwa a aki kona n ira te bwai are e mena i nanona. Ma n te tai ngke a mwakuriia, ao te Atua ngaia e bon karaoa Nei Kanako ana mwakuri, ao e a karaoa te mwakuri ae tamaroa nakoia naakai, ao e a kariniia nakon neiei bwa a nang riki bwa kaain te Ekaretia ni Kaitibong. Aia project teuana ae rangi ni bubura i aon aia tabo, katean aia tabo n taromauri i aon aia tabo aei, ao tibianga are ti kona n anga ma nanora ae itiaki, ao n aki tautaua n nano ke tao n aki manga uringa te bwai are ti a tia ni karaoia bwa tera ti motikia. N te aro bwa e na kona n teke te takete irouia kaain te tabo aio are a na karaoa aia tabo n taromauri ibukiia kaain aia ekaretia. Ngkana ti nora aia kamatenano ataein te Pathfinder n te ingabong aei, ao I taku bwa e nang kaineti raoi ma te kantaninga are kangai ko na anga ao ko na aki manga uringa. E kauringira tera ngkoa ami boki? I Karatia, te kairaua. Second Galatians 9 verse 7, ke, ao e kauringira iai bwa te bwai are ti na anga e na boni baireaki raoi ao ni barongaki mai nanora. Tiaki are ti a boni kangai naba, e rongo, am mwane aei 50 te tara, ko karikirakea n te kamwarake ao ngkanne e tei iai am titoa, ke. Ao ti toki rikaaki ao ti taku, Takebo, e akea ara mwane. Au, ti anga nako nakon Nei Erongo bwa ti a nanoangaia bwa a rang kainnano. Ai bon akea maiuia n aia auti ma a na karikirakea bwa boni maiuia. Aio te bwai ae ti kakaraoia ke, ao ti teimatoa ni kakaraoia. N tabetai ti anga ao e uringnga maingira. E taku te taeka, e na anga ataim ao e na aki uringnga maingim. E na aki noria are te iterana, ke bwa ngkana e noria, ao are ko na kangai ngke tao tiaki anga te 50 n tara arei. Ao tao ti kona ni kaboa iai ara baeki ni burawa, te iti, ao tao iraua te rawawata n tioka, ao ti katea moa waera iai ni karikirakea arora n ra. Ni katea ara kambana ke tao te donut n te aro bwa e na rikirake ao e na reitinako ke. E kauringira i nanon te ingabong aei, ti na anga ao ti na aki manga uringnga. Ti na anga ao te bwai ae na boni baireaki raoi mai nanora ni moti raoi bwa bon anne raoi te bwai ae ti na anga. N te aro bwa e na kona n teke aia takete kaain te ekaretia i aon te tabo aio bwa a na katea aia tabo n taromauri ae tamaroa ibukiia kaain aia ekaretia ni kabane. Kam rarabwa. Ao ibukin kainara, ti na bane n tei i aon waera, ti na kauti matara n tei i aon waera. Ao ti na anenea te kuna are when we all pull together. Ti na kai ni karekebai, ti na taubai, ao ti na join ara iango aika tamaroa n te aro bwa e na teke ara takete are ti taku.